Nā poroʻi maha nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie pō mahana 39 nō fepuare, ʻia ora na e māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou uiraʻa. ʻUa pāpū, ʻua mana te faʻaearaʻa ʻohipa i te taiete Teitorau nō Moʻorea, 10 mau aniraʻa tā te aupupu CSIP i faʻatae i te tōmite faʻatere arataʻihia e te tāvana nō Moʻorea. I mua i te pūai o te miti i te ava nō Papeʻete, hōʻē pahi rāvaʻai tinitō tei iri i niʻa i te aʻau, nā te pahi tāvere ʻaito nui i faʻaora mai nā 16 horo pahi, pinepine teie huru ʻati i te tupu i roto i tō tātou mau ʻōtiʻa moana, fifi ʻo tei haʻaviʻiviʻi atoʻa i te mau toʻa, nō te tuatāpapa i teie tumu parau, Winnie Kisage nō te ora naho tā tātou ia manihini i teie pō. Faʻaea noa tātou i niʻa i te moana nō te faʻahiti mai i te parau o te tataʻuraʻa pahi tāʻie Tahiti Pearl Regatta, e tupu te reira i te pae Raromataʻi mā, mai te 5 tae atu i te 9 nō mē i mua nei. Hōmā, e ʻiritiraʻa rā i tā tātou nei veʻa nō teie pō, ʻua mana te faʻaearaʻa ʻohipa a te taiete Teitorau nō Moʻorea, 10 mau aniraʻa tei faʻataehia e te aupupu CSIP i mua i te tōmite faʻatere arataʻihia nei e te tāvana nō Moʻorea, Evans Haumani, teie te toruraʻa o te taime ʻa faʻaea ai teie mau rave ʻohipa i tā rātou raveraʻa, e i roto hoʻi i teie taiete, te mea e tītauhia ra i teie mau raʻatira, ʻia pāhono i te aniraʻa a teie mau rave ʻohipa. Teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu a Jantino Rua e ʻo Nicolas Perez. Mai tōna haʻamouraʻahia i te matahiti 2023 ra, teie te toruraʻa te taime ʻa tupu ai te faʻaearaʻa ʻohipa i roto i teie taiete Teitorau nō Moʻorea. Taiete teie e tiaʻauhia ra e te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Aimé Honui, ʻo tei hiti mahuta i te ʻiteraʻa i te mau fare ʻie, ʻo tei haʻamauhia i teie poʻipoʻi i mua i te ʻūputa tomoraʻa a te taiete. Te mea rā tā rātou i ani, terā hoʻi e parau e des primes. Des primes, teie nei parau, haere paha e 8 paha i ani rā tātou nō te prime. Mai tā rātou parau ra e, ʻaita pēnei nei te fare uira. ʻUa ani mai rātou ia mātou te mahana mātāmua, rū rā mātou, ʻua haʻamaitaʻi te fare uira. ʻUa hoʻo mātou te pereʻoʻo ʻāpī nō rātou. ʻUa hoʻo mātou te mau matēria. Nō te aupupu pāruru rave ʻohipa CSIP, e ʻere te fifi i te pae nō te moni ʻāvaʻe. Te manaʻonaʻoraʻa tei niʻa ia i te mau mātini ʻōpereraʻa uira, e tae noa atu i te mau mōihaʻa e ʻerehia ra e te mau rave ʻohipa, nō te rave maitaʻiraʻa i tā rātou ʻohipa. ʻUa ʻite tātou i teie mahana, ʻua tupu te hōʻē plaque nā roto i te reo popaʻā, ʻua mau te uira, ʻua hau te 20 hora. E fifi rahi. E teie mahana te ani nei te mau, te ani faʻahou ra. Mau rave ʻohipa e, ʻa hōroʻa mai te mau mōihaʻa, ʻeiaha tātou e haere faʻahou i roto i te fifi. Hōʻē noa hōhoʻa tāʻu e parau atu ra, te vaiihoraʻahia mai teie pū ʻohipa i Moʻorea, e pae mātini e tere ra. E teie mahana, e piti ʻua faʻaea, e toru te tere riʻi ra. Effectivement, les revendications portées Parau mau, te mau aniraʻa rarahi tei niʻa ia i te parau nō te tihepuʻa e piti taʻata rave ʻohipa ʻāpī, tae noa atu i te faʻaʻāpīraʻa i te mau mātini. Terā rā, tītauhia e auraro i te ture mā te tuʻu teie parau i niʻa i te mātete o te piʻiraʻa ʻohipa. E mea taere hoʻi, taiʻo noa, e toru ʻāvaʻe te maoro. Tītauhia rā e rave ʻāmui i te ʻohipa. Travailler ensemble. Inanahi ra iho ā tō te tōmite faʻatere o te pū Teitorau nō Moʻorea faʻataeraʻa i tāna ʻōpuaraʻa parau faʻaau i te aupupu CSIP. E riro te tahi fārereiraʻa i te tupu ananahi. Terā e tāpiri atu i te fenua nō Moʻorea, i Maiʻo, hora 2 teie taperaʻa mahana nei, hōʻē poti marara tei taʻahuri i te ava nō Maiʻo, toru taʻata i niʻa iho, e ʻo te taʻata paʻari roa aʻe tei faʻaruʻe mai nō te tahi fifi māfatu i te taime ʻa tupu ai teie ʻati, ʻāreʻa rā, nā taʻata e piti ʻua pēpē noa ia, tei pāpū ʻa tahi roa rā te huiraʻatira nō Maiʻo ʻa ʻite ai teie poti marara, e au rā ē, e mau taʻata teie ʻo tei ʻore i mātau te ava nō Maiʻo, ʻua fano atu rātou i Maiʻo nō te faʻahoʻi mai i te tahi atu mau taʻata i Tahiti nei, e parau ʻāpī ʻo tei pūharahia e tō mātou mau hoa pāpaʻi veʻa nō Tahiti Info. E teie parau ʻāpī atoʻa i teie poʻipoʻi nei i te ārea nō te hora 10, hōʻē pahi rāvaʻai taina, te Ping Tai Rong 316, tei iri i niʻa i te aʻau nō te ava nō Papeʻete, maoti te tauturu a te mau mūtoʻi farāni e te ʻaito nui nō te uāhu nō Papeʻete, i roaʻa ai i te tāvere i taua pahi i te uāhu faʻataʻahia nō te mau pahi uta mōrī, teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Naya Bennett rāua Andy Ebb. Ping Tai Rong, 316, te iʻoa ïa o te pahī rāvaʻai Taina, tā te ʻaito nui i tāvere. I niʻa iho taiʻohia 16 ʻihitai tae noa atu te tāpena, pahī tei tāpeʻa na i te ua huno papeʻete nō te tahi hiʻopoʻaraʻa a te pū ʻohipa rāvaʻai Taina. Pū tei faʻaoti e faʻatupu i tā rātou mau hiʻopoʻaraʻa i te fenua, nō te maitaʻi o te mau rāveʻa i vai nei i ʻō nei. Tē fānaʻo nei ʻo Tahiti i te mau piha ʻohiparaʻa e te mau rāveʻa maitaʻi roa i roto ia Pātitifā pātoʻoa. Te tumu ïa teie mau pahī rāvaʻai e tautai nei i rāpae i tō tātou ʻōtiʻa moana. E tere mai i ʻō tātou nei, tītau anaʻe hia rātou e hiʻopoʻahia i te pae ārairaʻa, e ʻaore rā, te faʻaʻīraʻa i tā rātou māʻa e te mōrī atoʻa. E tere mai hoʻi rātou i Tahiti. Te tumu ïa teie pahī e tāpeʻa mai i Tahiti, nō tāna mau hiʻopoʻaraʻa i faʻatupuhia i te mau matahiti atoʻa. Hiʻopoʻaraʻa ʻo tā te feiā hiʻopoʻa Taina e rave nei i ʻō nei, terā te tumu. Mai te peu ʻaita hōʻē noa aʻe fifi pae mātini i ʻitehia i niʻa i taua pahī rāvaʻai, tē uiui nei te manaʻo ē, e aha te tumu i iri ai taua pahī i niʻa i te aʻau nō Papeʻete. I te ʻōmuaraʻa ʻaita mātou i pāpū te tumu ʻoia i iri ai i niʻa i te aʻau. Muri iho tō mātou pāpūraʻa te huru o te reva. ʻUa piri aʻau roa te pahī rāvaʻai, ʻaita i roaʻa iāna i te ʻape i te aʻau. Nō te pahī ra, ʻaita hōʻē noa aʻe fifi mātini i niʻa iho. Hau i te 10 pahī rāvaʻai tei tārenahia nō te hiʻopoʻaraʻa e te faʻaʻīraʻa i te mōrī e te māʻa i tō tātou nei fenua, e ʻere ʻa tahi nei faʻanahoraʻa mai teie ʻa tupu ai i te fenua, inaha i te matahiti 2019 ra, ʻua tupu aʻe nā te reira. I te pae o te pū māʻimiraʻa e ārairaʻa fifi i niʻa i te moana, tē haʻapāpū nei ē, e ʻaitauiraʻa rāveʻa noa teie, e ʻere te ʻaitauiraʻa iʻa. E faʻaara mai hoʻi rātou ʻia tere anaʻe mai i Tahiti. E pāpū mātou ia rātou i te mau mahana atoʻa. Nō reira, e pāpū atoʻa ïa ia mātou ʻia au tō rātou tere, eʻita rātou e tāiʻa ra. Pāpū e uiui hoʻi te taʻata i mua i teie mau pahī rāvaʻai Taina, e tere nei nā tō tātou mau pae fenua. Mai tāʻu i parau na, te tumu, nō te maitaʻi o te mau piha ʻohiparaʻa hiʻopoʻaraʻa, e te mau rāveʻa atoʻa e vai nei i ʻō nei. ʻĀreʻa nō taua pahī tei fifi e faʻatupu faʻahouhia te hiʻopoʻaraʻa i niʻa iho, nō te haʻapāpū ē, e roaʻa ānei taua pahī e tāna mau ʻihitai i te fano faʻahou ʻaore rā ʻaita. Hiʻopoʻaraʻa rave ʻāpitihia e te pū ʻohipa rāvaʻai nō Taina e te ua huno papeʻete, e te reira nō te maitaʻi o te mau taʻata, e te maitaʻi atoʻa o te Aru Teimareva. Terā hoʻi nō te tuatāpapa i teie tumu parau, fāriʻi roa mai tātou i tā tātou nei manihini ia Winiki Sage. ʻIa ora na Winiki. ʻIa ora na. Māuruuru nō te tāpaparaʻa mai tā tātou nei veʻa i teie pō, tē ʻite mai ra tāua i niʻa i teie mau hōhoʻa, te parau nō te mau pahī e iri nei i niʻa i te aʻau. Teie mahana tē ʻite ra ʻoutou i teie mau pahī, e aha te mea e ō nei i roto i tō ʻoutou feruriraʻa? Riʻariʻa hoʻi mātou, nō te mea ʻo tē vai ra ānei te tahi mau pahī mai te reira, te fenua ānei ko Kōrē, fenua Tinitō, tei tae roa niʻa iho tō tātou motu. E tē hiʻo ra tātou te huru o te mau pahī, pahī tahito paʻi teie, e tē tō mātou e ʻite maitaʻi e aha e tupu i roto. Te vāhi riʻariʻa ia mātou, e tupu i te tahi mau viʻiviʻi i roto i tō tātou moana, terā te mātou rahi nō mātou. Teie nei, e nāfea e tātara i teie mau fifi? Nāfea tātara, e ʻia tano e hiʻo maitaʻi e aha tā rātou ʻohipa e rave i tō mātou fenua, ʻia tano atoʻa paʻi, e tiʻa atoʻa paʻi ia mātou e rave hōʻē mai tō e rēni, faʻaea rātou i roto te, mai te hōʻē purōmu, e paʻi ia rātou haere rāpae, e ʻite ia mātou, tei hea ra rātou, mai te peu e tupu hōʻē peʻapeʻa, tō rātou mātini ānei, ʻaore te tahi mau peʻapeʻa, ʻua ʻite ia mātou, nāhea e tauturu ia rātou, ʻaore tē vai ra te pahī tō mātou, nō tātara ia rātou teie mahana. Teie nei ʻua tuʻu atu ʻoutou te tahi mau hororaʻa i niʻa i te tahi mau pahī ʻo tei iri i roto i te mau motu, teie mahana e aha tō rātou parau? E, parau mau, ʻua horo anaʻe mātou, te mau pahī i Arutua nei, tē vai ra te tahi mau pahī, ʻua vaiiho rātou te mazout haere i roto i te miti, ʻua horo mātou ia rātou, e te mau taime ʻua pōtiʻahia mātou, terā ʻere mea ʻōhie nō te mea te mau taiete, faʻaea rātou fenua Tinitō, ʻere mea ʻōhie, e horo ia rātou. Teie nei, nō ʻoutou, te mea faufaʻa i teie mahana, faʻahiti mai na tāua te parau nō teie ia rururaʻa i niʻa i te faufaʻa moana, i te mea hoʻi e tiʻa atu ʻoutou i roto i teie rururaʻa, ʻo tei tupu mai te 9 tae atu i te 15 nō tiunu i te tuhaʻa nō Nice i te fenua Farāni. E aha tā ʻoutou e tīaʻi ra, mai roto mai teie rururaʻa? E ʻōpuaraʻa faʻahiahia roa teie nō mātou, nō te mea nā ONU i haʻamau te rururaʻa rahi, e tē tītau nei te taʻatoʻaraʻa o te mau fenua, te ao taʻatoʻa, e haere rātou i ʻō, nō te pāruru te mau moana. Nō te mea ʻua ʻite tātou, mea rahi te fifi i roto te moana. E tā mātou i faʻanahohia, hōʻē ia rururaʻa i te Māti, e te iʻoa o te rururaʻa, te reo o te moana, e ʻua tītauhia mātou te tahi mau tāʻatiraʻa nō tō tātou Pātitifā, tae mai rātou i ʻō nei, e hinaʻaro mātou pāpaʻi hōʻē poroʻi, hōʻē reo, e ʻāfaʻi mai i ʻō, nō te faʻaʻite tō mātou manaʻo, nō te mea, parau mau, te fenua tō mātou, fenua rahi, mai te peu e te hiʻoraʻa ʻoe, te rahiraʻa o tō tātou moana, moana i raro, e tiʻa ia tātou e faʻaʻite tō mātou manaʻo, te parau ia nō te mau fifi i te hia mai, fifi nō plastique, te mau fifi e tupuhia toʻa hiʻo mai tātou te parau nō te tautairaʻa, nō te mea te mau pahi, te parau mau ʻua tautai rātou i rāpae tō tātou fenua, terā rā te faʻanahoraʻa tā rātou, te mau rāveʻa tā rātou i rave, e ʻere rāveʻa tano, ā? Te mau pahi tō mātou, e rave tātou hōʻē tautai parauhia long line. Rātou rā, e rave rātou, parauhia te mau tautai seine, rave rātou te mau ʻūpeʻa, e roto te mau ʻūpeʻa, e roaʻa te taʻatoʻaraʻa o te mau iʻa, terā te fifi te mau mahana, e tano ia tātou, e tiʻa ia tātou, te taʻatoʻaraʻa o te mau tāʻatiraʻa o te Pātitifā, pātoʻi te mau tautairaʻa. Te tahi uiraʻa nāʻu ia ʻoe, Winiki, i niʻa i te parau nō teie tahora pape nō Tavararo, ʻua ʻite tāua, ʻua tupu na te ʻati auahi a te taiete Agritech i reira, e tē ʻitehia ra i teie mahana, tē viʻiviʻi nei teie tahora pape, nō ʻoutou, e aha tā ʻoutou hiʻoraʻa i teie mahana, e aha te ʻohipa tano e faʻanaho? ʻĀpeʻa hoʻi ia mātou, nō te mea ʻua ʻitehia te mau viviraʻa tae atu roto te tahora pape, e tere te viviraʻa i roto tō tātou moana, terā rā, ʻua tupu hōʻē ʻati rahi, e te mau pompiers, e ʻohipa hoʻi tā rātou, te pae nehenehe e horo ia rātou, nō te mea mai te peu e te rātou i ʻō, e nehenehe paʻi e ura atu te mau fare, te mau hoa i ʻō, terā te fifi i teie mahana. Te tahi atoʻa parau, ʻoutou tei haʻamau mai i teie ʻāfata Natura Pōrīnetia, e ʻōpuaraʻa rahi teie, te mea e tītauhia ra e ʻoutou, e aha te fā, e aha te piʻiraʻa i teie mahana? Māuruuru nō te uiraʻa, nō te mea teie mahana e ʻere mea ʻōhie nō te mau tāʻatiraʻa, nō te mea e mea rahi te mau taʻata i rave i te ʻohipa nā roto, e rohi noa ia rātou nō te pāruru tō tātou peho ānei, te mau moana, e te moni ʻāvae tō rātou. E te fā o te tautururaʻa, terā ia, nō te tauturu te taʻatoʻaraʻa o te mau tāʻatiraʻa, te rave, te rohi noa ra i te taʻatoʻaraʻa o te mau tō tātou fenua, e nehenehe parau mai ia rātou, e pōpō tātou ia rātou, nō te mea, mea rahi rātou, e ʻere mea ʻōhie. Terā, tē hinaʻaro ra tātou, e piʻi te poroʻi atoʻa mai mātou, te mau taiete, mai te peu hinaʻaro rātou tauturu ia mātou, e ʻua tānima atoʻa mai mātou hōʻē convention a Tahiti Tourisme, tē hinaʻaro nei au ʻia māuruuru ia rātou, Tahiti Tourisme, e te tahi mau taiete mea Socredo, TSP, tei tauturu mai ia mātou. Te auraʻa tiʻaturiraʻa i teie mahana, ʻia vai pāruru noa tō tātou mau ʻōtiʻa moana e te nātura taʻatoʻa. E terā te faʻamau o te mau tāʻatiraʻa, e te poroʻi atoʻa mai au te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira. ʻA tītiʻa tō ʻoutou pehu, ē? Nō te mea e ʻere te ʻohipa nō te tāʻatiraʻa, e ʻohipa teie nō tātou taʻatoʻa. Taʻatoʻa. Winiki Sage, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai tā mātou nei tītauraʻa i teie pō. Faʻahaʻamanaʻo atu nei au, e peretiteni ʻoe nō tā tātou ʻāmuitahiraʻa a Te Ora Naho. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Terā hoʻi mai pūʻoiraʻa i tā tātou nei veʻa, ʻua ruru te tāʻatiraʻa ʻUtuafare Puaraʻe ia Teriʻi Taumihau i teie poʻipoʻi nei i te tuhaʻa ʻoire nō Punaʻauia, 60 tiʻahapa ʻōpū fētiʻi tei ʻāmui atu i reira, te fā, te tuatāpaparaʻa i te parau nō te fenua tūpai, ʻaita atu e aniraʻa a teie ʻōpū fētiʻi ʻia faʻahoʻihia mai teie motu i roto i te rima o te mau huaʻai, inaha tē vai ra tā rātou mau ʻōpuaraʻa nō teie motu nō tūpai, e nō te faʻatupuraʻa i te reira, tē ʻōpua nei te tāʻatiraʻa e ʻiriti i te hōʻē ʻāfata moni tauturu. Faʻaroʻo mai rā tātou te manaʻo o Claudine Oneʻe, peretiteni o te tāʻatiraʻa Puaraʻe a Teriʻi Taumihau, uiuihi atu e Mere Teato. ʻO roto i tō mātou manaʻo, ʻua hoʻo te hau fenua ia tūpai i roto hōʻē taʻata i ʻīa mai ia tūpai. Tā mātou tītauraʻa i teie mahana, ʻia tuatāpapa maitaʻihia terā parau, nā roto ānei i te ture, nā roto ānei i te faʻaotiraʻa a te hau fenua, ʻia faʻahoʻihia mai te taʻatoʻaraʻa o te fenua i roto i te huaʻai. Tē vai ra tā mātou ʻōpuaraʻa nō Tūpai, teie mahana ʻua faʻaroʻo mātou, ʻua haere ʻo Moetai i Singapour, e i terā mau feiā ʻōna, nō te haere e ʻimi i te moni i niʻa iā Tūpai. Teie nei, tā mātou tītauraʻa, ʻia faʻahoʻi mai terā e 48 fenua i roto i te huaʻai, ʻia nehenehe atoʻa te huaʻai e haʻafaufaʻa atoʻa tō rātou tuhaʻa fenua i roto i te mau feiā ʻōna. Tā tātou haʻapiʻi ʻāpī haʻatūʻaro tē hoʻi faʻahou mai nei te tataʻuraʻa poti tāʻie Tahiti Pearl Regatta, faʻanahoraʻa ʻo tei tārenahia mai te 5 tae atu i te 9 nō Mē i Raʻiātea i Tahaʻa, hau i te 30 poti e tīaʻihia ra, ʻua matara te mau tāpaʻoraʻa iʻoa i niʻa i te tahua natirara a te ʻāmuitahiraʻa. Tauhiti Tauniua Musan, Désiré Teivao te mau haʻapāpūraʻa. I teie ʻāvaʻe Mē, e tupu te faʻatītīʻaihemoraʻa vaʻa tāʻie nō te 20raʻa o te matahiti. Taʻa noa atu te mau ʻaito nō Tahiti, Moʻorea, Raʻiātea, e tae atoʻa mai tō te ara. Monirē, te tataʻuraʻa faʻaʻati iā Raʻiātea nā roto, e te mahana maha, e faʻatupu te ʻāmuitahiraʻa i te hōʻē tataʻuraʻa nā tua. Donc le lundi matin, ce sont les inscriptions. Le lundi après-midi, on commence les premières courses. Le mardi. Te poʻipoʻi monirē te mau tāpaʻoraʻa iʻoa, e haʻamata te mau tataʻuraʻa mātāmua i te avatea. Mahana piti, e piti tataʻuraʻa, e te mahana toru, e faʻataimehia te mau tataʻuraʻa. E fāriʻi mātou i te nūnaʻa e hinaʻaro noa atu e fano nā tua. Mahana maha, haʻamata faʻahou te mau tataʻuraʻa, ʻa mahana pae, te hātuaraʻa hopeʻa, te tere faʻaʻati i te motu nō Tahaʻa. Faʻatītīʻaihemoraʻa nehenehe roa teie, nō te heʻeuri o teie motu. 5 hora te maororaʻa o teie tataʻuraʻa. Environ 5 heures. Mahana toru, 7 nō Mē, e fāriʻi te mau fatu poti e vaʻa tāʻie i te huiraʻatira nō te faʻaori haereraʻa iā rātou nā niʻa i te tai. Faʻanahoraʻa i ravehia i te tataʻuraʻa i maʻiri aʻenei. Faʻanahoraʻa ʻo tei manuia maitaʻi, e ʻo tei ʻanaʻanataehia e te huiraʻatira. Alors pourquoi, je veux pas lancer de polémique, mais Te tumu mātou i manaʻo ai e faʻaea i Raʻiātea, nō te mea hoʻi ē, i Popora, ʻōpanihia na mātou ʻia tūtau. Faʻahepohia rā e tāʻamu i niʻa i te mau pōito. ʻAita e ravaʻi maitaʻi, nā reira mātou i te vaihoraʻa. I Huahine, mea ātea roa te rēni tereraʻa, haere e hoʻi mai. Beaucoup trop longue pour monter à Huahine et revenir. ʻUa matara te mau tāpaʻoraʻa iʻoa, e tupu te tataʻuraʻa Tahiti Pearl Regatta, mai te 5 tae atu i te 9 nō Mē, i rōpū iā Raʻiātea i Tahaʻa. Terā te taʻatoʻaraʻa o te mau parau ʻāpī i niʻa iho i tā mātou nei rēni natirara te MTV News, Thomas Pifa. Terā hoʻi mā, nā te atoʻa tumu parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou, roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Sophie Gebel, mai te peu te tāmāʻaraʻa ʻoutou, maitaʻi te tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi pō, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.